Ubanqwanqwadile nabantwana baba confused. Abantwana bathathwa apha baphinde basuka apha, bayayiyeka icawa bayohlala eshibhini estable. Zonyeka, zonyeka, bayohlala eshibhini engatshintshiyo, ehlala ihleli. Suyitshintsha i-local church noba ungafika umntu axabane nawe, lungisa ingxabano according to the Bible. IBhayibhile ithi xa ungavani nolanele, iya kuye uthi, "Lanele, unayo indawo erakayo wena, kodwa ndikunyamezela." Ibhayibhile xolweni bethuna kuba ndiye ndiyakuphazamisa. I-local church yindawo eyenziwa nguThixo ibe yifemeli. Sizawunyathelana, sawunyathelana nangale appreciation qha. Into esiyaziyo inkulu, into esidibanisayo kunale nto esahlungoshatha. Ithini ixesha mfam? Ndiyahamba ngoku. Le nto isidibanisayo sihoye yona ngaphezu kwale nto isahlulayo. Kuxabana abantu, boxabana nasekhitshini, baxabane ngebhoso elifanayo, bakwi-local church, abayitshintshi ngenxa yebhoso. Umntu okhulileyo kunalo oxabana naye uphinde yothenga ibhoso kwaPep, athi, "Ndizonqunqa zamalapha." Songagilana, sinee-characters ezi-different. Kukho into ezinentliziyo ezishushu, kukho into ezinentliziyo ezibandayo. Siyababulela futhi abantu benentliziyo ezibandayo. Ithetha into ingathi ayithethwanga, uthi ngexesha uthi ube ungayisinga kumfundisi, ube nento ethi, "Ndiyamazi ondibizileyo, ndiyayazi le nto ndizoyenza." Zoniyeka mna, ndizoniyeka, ndizoniyeka, ndizoniyeka. But let me say this: apha sizofundiswa uxolelana, sizawuxolelana, ndizophinda, sizoxolelana, because the Bible says xa woni sizobalekela kuye. Ndiyakubala ndawo yonke, ndiyamemeza kule ndlu, ndithi uyasazi ngeGod bangahlehla emuva, oya ngamandla ngaphambili. Wathi uAbimeleki, "Zama namakrele, ndifuna ubahlabanisela phakathi kulaa nqaba." Kanti enqabeni kukho umfazi oguqe ngamathuba ushata. Asizange ukucelebrate ngoba iintshumayelo zakho zinkulu, kodwa sizokucelebrate ngoba khange uvume. When things were going bad your way, wamane enqaba, uye wakhwela enqabeni. Wathi bebaleka namadoda ebaleka, wathatha ilitye. Ndithi zomemeza, ilitye limele uKrestu, limele the chief cornerstone, the Rock of Ages, Alpha and Omega, Jehovah Jireh, Jehovah El Gibor, Jehovah Fakayo, Nkulunkulu ongaqamba amanga. Is a Kakuhle. Now we are going to seal the spirit. Ndizomemeza pheqo uba apho siyi-road block shandokosaya, ezingenayo zawungeniswa sithi, eziphumayo zawukhutshwa sithi, ezizihlube ze-2025. Ezisilimaze emsebenzini, ezisilimaze kwindawo yonke, ngale appreciation sizothi we are stepping ushandodosada. Cela sikhonzeni ulibadoshada. We are stepping upon the enemy, we are stepping upon the devil. Ilima yonke siyayiqubude ekuseni, sizothi uYehova ulihlathi, uligwiba ezimbandezela.